Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab nej rov los koom kuv teb chaws dab tham dab neeg nyob rau hnub no lossis hmo no. Yog nej leej twg tsis tau subscribe rau kuv tshooj channel no, thov pab subscribe thiab pab nias lub tswb, es yog thaum twg kuv tso dab neeg tshiab nej thiaj li hnov. Yog li caw nej los koom kuv tham thaum pib kom txog kiag thaum xaus saib nws yuav txaus ntshai thiab lom zem npaum li cas. Zaj no yog ib zaj uas tham ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog kom hmo txhob ntev ntev xwb. Zaj no tham hais tias nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub, muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Pov. Pov yog ib tug tub hluas uas tau luag heev thiab nyiam mus yos hav zoov thiab nuv ntses tshaj li. Pov ces yeej tsis khoom nyob tsev pab Pov niam thiab Pov txiv ua teb li. Pov tsuas niaj hnub niaj hmo mus yos hav zoov thiab nuv ntses xwb. Pov niam thiab Pov txiv los kuj kav liam tsis hais Pov lawm thiab, vim muaj Pov pheej mus yos hav zoov thiab nuv ntses es lawv thiaj li muaj nqaij noj xwb. Pov mus yos hav zoov thaum twg ces tsis tau nqaij loj los yeej tau mi nas mi noog coj los rau Pov niam thiab Pov txiv lawv noj. Mus nuv ntses thaum twg tsis tau ntses los yeej tau me roob ris coj los ci rau lawv noj thiab. Tab txawm Pov tsis mus pab Pov niam thiab Pov txiv ua teb los Pov yeej nquag nquag mus txiav taws thiab ris ntej los tso rau hauv tsev kom lawv tau siv. Pov hnov kiag tias thaj chaw twg muaj tsiaj qus thiab tsiaj loj ces Pov yeej tsis tos leej twg thiab tsis yaum leej twg li, Pov yeej mus Pov li lawm. Muaj ib hmo thaum Pov mus nrog Pov cov kwv tij zov hmo tom Pov tus niam ntxawm uas tau tag sim neej lub tsev, Pov tseem hnov lawv tham tias nyob rau lub hav zoov uas mus 2 xuab moos kev ntawm Pov lawv lub zos ntawd tseem muaj tsiaj qus coob heev li, xws li npua teb thiab nyuj qus. Pov thiaj li noog lawv tias lawv mus yos es puas tau nqaij thiab. Lawv thiaj li hais rau Pov tias lawv tsuas hnov thiab xwb, lawv yeej tsis tau mus txog li, thiab vim muaj coob tus hais tias lub hav zoov ntawd dab tsov hlob hlob tsis tau luag li. Twb muaj ob peb tug mus rau lub hav zoov ntawd thiab yeej tsis pom lawv rov qab los li lawm. Pov thiaj hais rau lawv tias dab tsov xwb, Pov yeej tsis tau ntshai li, yog nws tseem heev thiab Pov mam muab phom tua kiag xwb. Pov cov kwv tij thiaj li hais rau Pov tias yog koj yuav mus ces cia li mus xwb, tsis txhob twv dab tsov li ko, dab tsov tsis zoo twv li ko. Ces hmo ntawd Pov thiaj li los tsev thiab tsis nrog lawv zov hmo, vim Pov maj mus yos hav zoov dhau lawm. Pov twb tos tsis taus kaj ntug li. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov yav 4 moos kaj ntug, Pov thiaj li cuab tib ntxo sawv ntxov los npaj tau ib qho txhuv thiab nqa kiag Pov rab phom tawm plaws mus lawm. Pov thiaj li mam mus tau 2 xuab moos kev mam li mus txog lub hav zoov no. Hnub ntawd Pov mus txog ces Pov mus yos yos los kuj tsis tau dab tsi thiab. Ces ib pliag tsaus ntuj Pov thiaj li mam mus so tau ib pawg taws los rauv ua ib lub cub tawg, thiab Pov mam li pua kiag ib qho chaw ntawm lub cub tawg ib sab, ua tau kiag ib lub tsev pheeb suab. Ces muab kiag Pov cov txhuv coj los ua tsuag tsuag tau ib qho mov los noj. Noj mov tag Pov thiaj li mus pw lawm. Hmo ntawd Pov kuj pw ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tag kis sawv ntxov kiag xwb yav 5 moos kaj ntug, lub hnub twb tsis tau tawm, tej me do tsuag tseem muaj muaj lwg dej, Pov twb tsis tau noj tshais li. Pov twb sawv mus yos seb puas muaj tsiaj lawm. Pov tseem mus zaum nyob rau hauv qab ntoo xam rau ub rau no, ua cas pom ib niag nas khiav saum ib tsob ntoo nyob rau pem Pov hauv ntej. Pov thiaj li xav tias tua kiag niag nas no kom tau nqaij noj tso seb, thiaj li muaj zog mus yos. Pov thiaj li muab phom los tsom ncaj ncaj, tshoob ib phom nrov pag, niag nas thiaj li poob kiag rau daim kwj ha. Pov mam li sawv mus nrhiav Pov tus nas, ua cas Pov mus txog daim kwj ha, Pov tseem siv pom muaj ib niag txiv neej Hmoob hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab, tseem siv mus khaws tau Pov tus nas lawm thiab. Nws tseem khoov mus plhws plhws tus nas thiab tig nraub qaum tuaj rau Pov. Pov thiaj li hais rau niag txiv neej Hmoob ntawd tias, Kwv tij, tus nas koj yog kuv tus tua poob saum ntoo no, koj tsis xav li cas no muab rov los rau kuv. Ua cas Pov hais li no tag, niag txiv neej Hmoob ntawd cia li nres twj ywm tsis nti li lawm. Pov thiaj li mam mus rau nram niag txiv neej Hmoob ntawd thiab mus hais tias, Kwv tij, tus nas koj yog kuv tus os. Los niag txiv neej Hmoob ntawd yeej tsis tig los ntsia Pov li. Pov thiaj li mam muab tes mus tib npuaj nws xub pwg thiab nyuam qhuav hais tias kwv tij no xwb, niag txiv neej Hmoob ntawd tig kiag los ib tug niag qhov muag plhe leg, nplai hlauv leg ntev muaj ib nros, qhov ntswg pawv tag, qw ib suab. Hauv yuav niag no tsis yog neeg os, yog ib niag dab tuag xwb os. Ua rau Pov ceeb ib plhaws ntog ib teeg zaum ntua hauv av. Pov mam li sawv kiag ceev ceev khiav kiag niag dab tuag no thiaj li caum kiag Pov, ntsiab yuav luag tau Pov lub tw tsho. Pov ces khiav ib tug puab tais zaws nroj tag, khau khiab ces ib sab ya rau ib qho, pom qab xib taws nraj lias rau puag tom ub lawm xwb. Thaum no ces niag dab tuag no caum Pov lawm lauj. Niag dab tuag no ces hu ib tug txhawm txhawm qa, caum Pov lauj. Thaum no ces Pov yeej tsis nco qab tias Pov muaj phom li lawm, tsuas paub tias khiav kom ceev li ceev tau lawm xwb. Pov txog kiag saum roob xwb, niag dab tuag no twb txog kiag hauv qab roob lawm. Thaum no Pov xav kiag tias yog tsis nrhiav chaw nkaum ces ib pliag zog tas ces niag dab tuag no yeej caum tau ces kawg tuag xwb lauj. Pov thiaj li mas xav kiag ib ncig ntawm Pov, ua cas muaj ib tsob ntoo ntxhov ntxhov nyob ze rau ntawd. Pov thiaj li hle kiag Pov lub niag tsho thiab lub niag ris muab khuam kiag rau ntawm ib tauv niag nroj, muab rab phom kwv kiag rau nraum dab qaum thiab nce tsob ntoo no mus nyob rau puag saum ntsis ntoo kom niag dab tuag no tsis txhob pom. Tib pliag xwb niag dab tuag no tseem sib khiav nrov pig poog pig poog pig poog los txog rau hauv qab ntoo lawm. Los pom Pov lub niag tsho thiab lub niag ris, niag dab tuag no thiaj li muab los hnia thiab xam ib ncig hauv qab ntoo, tseem yws yws tias, Nws yuav nyob ntawm no ib qho xwb mas. Mas ntsia mus rau saum ntoo los tsis pom Pov vim tsob niag ntoo no ces niag ntxhov ntxhov thiab Pov nyob puag saum ntsis ntoo lawm ces nws tsis pom Pov lauj. Ces niag dab tuag no mam los zaum hauv qab ntoo muab niag nas los noj noj nrov txij txem txij txem. Pov ces nyob saum ntoo ib tug tshee nas tes taw twb yuav plam tiag tiag li. Tib pliag niag dab tuag no muab niag nas no noj tag, zaum zaum tsis muaj qab hau dab tsi ces nws mam li sawv mus lawm, mus ib tug lem pem lem dab rau ub rau no mus ploj lawm. Ces Pov mam li nqis saum ntoo los ua cas Pov cev niag khaub ncaws ces twb loj ntshav tuag thiab los kua lwj tag lawm. Thaum no Pov ces ib ce caum yaum tag vim siv zog khawm ntoo dhau lawm. Thaum no Pov mam li khiav mus tsev lawm, ib tug liab qab ploog tshuav kiag tib lub underwear thiab rab phom xwb. Pov mam li los yuav luag txog tim ntug zos. Thaum no ces lub hnub yuav luag tawm, ua cas Pov tseem los pom muaj ib tug poj niam tseem tuaj zaum quaj quaj nyob rau saum qaum kev. Pov thiaj tseem xav tias ntshe tsam yog lawv ib khub niam txiv sib ntaus es tus niam thiaj li tuaj quaj zaum nyob rau saum qaum kev. Pov thiaj li hu tias, Koj yog leej twg os? Ua cas koj ho tuaj quaj quaj ntawm ko na? Los niag poj niam no los yeej tsis teb Pov li, tig nrab qaum tuaj rau Pov xwb. Ces Pov thiaj li kav liam thiaj li mus dhau niag poj niam no mus rau tom tsev lawm. Pov mam los pw ib pliag tav su, ces Pov ho sawv mus pab Pov cov kwv tij kwv Pov tus niam ntxawm uas tau tag sim neej ntawd mus faus lawm. Ua cas thaum Pov lawv kwv Pov tus niam ntxawm no mus faus, Pov mam saib ua cas cev niag khaub ncaws uas Pov tus niam ntxawm no hnav thoob thoob tus niag poj niam uas tuaj zaum quaj quaj nyob pem qaum kev. Pov twb muaj ib tso ntshai tias tsam niag Pov pom ntawd yog Pov tus niam ntxawm niag xyw tuag. Ua cas thaum Pov cov kwv tij lawv kwv Pov tus niam ntxawm no mus faus, lawv tseem kwv mus faus kiag rau tib qhov chaw uas Pov pom niag poj niam Hmoob quaj quaj ntawd thiab. Thaum no Pov haj yam ntshai thiab tsis tau luag, ua cas twb raug dab tuag caum pem hav zoov es tseem los pom Pov tus niam ntxawm tus xyw tuag no thiab. Tom qab lawv muab Pov tus niam ntxawm no faus tag, Pov rov los tsev, Pov mam li los qhia rau Pov niam thiab Pov txiv tias Pov raug dab tuag caum nyob rau pem hav zoov thiab los tsev tseem los pom Pov tus niam ntxawm tus xyw tuag nyob rau saum qaum kev thiab, ua rau Pov poob plig tag lawm. Pov ntshai dhau lawm kom Pov niam thiab Pov txiv nkawd pab hu Pov plig. Pov niam thiab Pov txiv nkawd thiaj li muab Pov cem cem tias, Ua cas yus mus yos hav zoov es tsis yaum ib tug nrog yus mus li, thiab twb raug dab tuag caum lawm los los txog tsev es tsis nyob twj ywm, tseem nrog lawv mus faus tuag ua dab tsi thiab? Nkawd muab Pov cem cem tag ces Pov txiv thiaj li mus ntes tau ib khub qaib thiab mus hu Pov tus hlob tuaj hu Pov plig. Tib hnub ntawd los ces Pov thiaj li tsis kam mus yos hav zoov deb ib leeg li lawm. Pov thiaj li lam mus yos ntawm ntug teb thiab mus nuv ntses li qub lawm xwb. Zees kiag lub hav zoov loj uas muaj tsiaj qus coob coob lawm, ces zaj no los xaus li no lawm xwb. Yog li ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem koom kuv tham thaum pib txog kiag thaum xaus no thiab, es vam thiab cia siab tias nej tseem yuav los koom kuv teb chaws dab tham dab neeg nyob rau yav tom ntej thiab, es txhob hnov qab subscribe, like thiab nias lub tswb. Yog li peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg, es nyob zoo rau nej sawv daws.